Bwerani ku Streams of Light ndine Rodanya. Okay, so ndithu ndikupitiriza funso lali number 8, mafunso okhudza Mulungu amene umpembedza. Ndikufuna tuwerenge funso limeneli, funso number 8, pamene pakunena no Mateyu 3:16-17 ndipo Yesu pamene anabatizidwa pomwepo anatuluka madzi, ndipo onani miyamba inatsegulika iye, ndipo anapenya mzimu wa Mulungu wakutsika ngati nkhunda nudzanodera pa iye, ndipo onani mawu akuchokera ku miyamba akuti, iwe ndiye mwana wanga wokondedwa, mwa iyeyu ndikondera. So Bible ifuna kuti mumaona athamana timaona apa pazikuonesa kuti pali Yesu 1, ndiye pali mawu akuchoka kumwamba 2, ndiye kuti ndatati 3, pali nkhunda kubwera pa Yesu, ndiye ndi utatu wa Mulungu basi. So anthu ngowerenga pa basi zakwana chani utatu wa Mulungu. Manikaye tetoda kuti chuchitika chana bene baba chuchitika nchani, right? So timafuna onena kuti tingoona koti imene kuti kutisanuzana tenti uwerenge verse muno bwino. Chimafuna kwambiri choti no tipatenga malingale athu ndikuwabweresa mu verse imo, nde all verse kufotokoza chicha nzeru chomveka bwino zimafuna kuti titani isa verse. So tenti onene wene pa kuti zothanduzana tenti onene pa kona verse 16, ndipo Yesu pamene anabatizidwa pomwepo anatuluka madzi. So Yesu akutuluka madzi 1, okay tiyeni. Ndipo taonani miyamba inatsegulika. Mafilimu ambiri amaona kankhunda kanatera apa, koma apa kuti kumiyamba kunatani kunatseguka mwanjira ina, kakunali mitambo, kakunali blue sky, kumamba kunamba kutani ngati kuseguka mwanjira ina. Iniyo mukaona mene zimakhalira kuti no muli chipinda cha ndima, nde mwina akagende pa mwala, mwina muli nyumba ya udzu, mwina agende mwala pamamba, mukamaona ndithu kuwala kwamabwera lidzuwa likubwera chimachitika momwe makhala ngati kwatseguka kuwala kumakhala kulowa mwanjira ina. Tikuona kuti miyamba inatseguka, kumamba kunamba kutseguka kukanuka, ndipo kukanuka china ndipo anapenya mzimu wa Mulungu wakutsika ngati nkhunda. Akamati nkhunda ikusika pamenepo akuti mzimu wa Mulungu ukusika ngati nkhunda. Aliyense amene amazapo nkhunda imateni mapanga mapiko ake ndimakhala kutani ikutsika kumaka kulisa mapiko ake. So akuti mzimu ya akusika ngati nkhunda nudzanotera kwa iye mwanjira ina kuti no wala kumeneko ulemerero umeneyo kumwamba kutasekuka unamba kutsika mpaka kunazakhala pandani pa Yesu Khristu, chimene chili chinthu cha ulemerero kwambiri. Wala kunatsika pa Yesu Khristu kena kuchitika nchani ati taonani mawu akuchokera kumwamba mwanjira ina paja posekuka pacha mawu akutani akutsera pamenepo. Ndikunena kuti no uyu ndiye mwana wotani wanga wokondedwa, mwa iye ndikondera. So ndi Mulungu amene akuyankhula kudzera mwa mzimu wake. Tikudziwa bwanji apapa Yesu Khristu kuona nati pali Yesu Khristu palinso Atate akuyankhula kudzera mwa mzimu wake, chifukwa Atate sakuoneka apapa. So apa ndi chitsimikiziro cha mwana wake andani wa Yesu Khristu. Patene Mulungu ananena chofunika kwambiri kuti afotokoze zimenezi. Tioneni Bible tiwerenga malo ena maumboni okamba za chimene chichi. Marko 1:10 akuti chani, ndipo pomwepo ali kukwera potuluka madzi, anaona iye thambo litang'ambika ndi mzimu ali kusika pa iye monga nkhunda. So mzimu anali kutsika pa iye monga chani nkhunda. Tendipitizeni Luka 3:29 ndipo panali pamenepo anthu onse atabatizidwa, ndipo Yesu anabatizidwa ndi kupemphera. So Yesu Khristu amatani amapemphera mwanjira ina, Mulungu anayankha chani pemphero lake. Tendipitizeni kuti panatsekuka pa thambo ndi mzimu woyera anatsika ndi maonekedwe a thupi lake ngati nkhunda natsa pa iye, ndipo munatuluka mawu nthambo kuti, iwe ndiwe mwana wanga wokondedwa, mwa iwe ndikondera. So maonekedwe ake ngati nkhunda mukuona pamenepo. So kutsika kunawala pandani pa Yesu Khristu. Tionene pene kuti mzimu woyera amene anali ndithu Mulungu mzimu. Tionene Yesaya 42:1 kuti tionani mtumiki wanga amene ndimgwiriza wosankhika wanga, amene moyo wanga ukondwera naye. Ndayika mzimu wanga pa iye adzatulutsira mitundu chiweruzo. So tiona pamene paona kuti Mulungu afutuza wayika mzimu wake pandani pa iye. So ndi Mulungu amene akutenga mzimu wake kuyika pandani pa Yesu Khristu. Chifukwa Yesu Khristu pamene anali padziko lapansi amafunika agwire ntchito yake ngati osa. Okay, amafunika agwire ntchito yake ngati mneneri. Tikamona Deuteronomy chapter 18 tinaona mphunziro ambuyo
mneneri wina amene amakambira zinafukuzaso pa Machitidwe chapter 3 verse 19 kufika musi mpaka 26. Mneneri wina amene Mose anamakamba naye ndani? Yesu Khristu. Okay, sanazozedwa pamene Yesu Khristu akamba kutumika ngati wansembe, anazozedwanso pa Pentecost. So mapita nthawi tionanso chimozimozi sitendionenepa Machitidwe 42 verse 1 ndithu mzimu unayo andani wa Mulungu. Ndi mzimu umene ndiwotiwo Yesaya 61 verse 1 akuti no, mzimu wa Ambuye Yehova uli pa ine, pakuti Yehova wandidzoza ine ndilalikire mawu abwino kwa ofasa. Iye wandituma ndikamange osweka mtima, ndikalalikire kwa amsinga mamasulidwe, ndi kwa omangidwa kusegulidwa kwa ndende. Mwachinena mzimu wa Yehova ndi mwini pa ndani? Pa Yesu, si Mulungu mzimu yeye. Yesaya verse 2 unali mzimu wotani? Ndipo mzimu wa Yehova uzambalire mzimu wa nzeru ndi wakuzindikira, mzimu wa uphungu ndi mphamvu, mzimu wa kudziwa ndi wakuopa Yehova. So mwachinena mzimu wa Mulungu unali pa ndani? Pa Yesu Khristu. Mulungu anapereka kuzoza kwa ndani? Kwa mwana wake. Machitidwe 10 verse 38. Yesu Khristu anazozedwa ndithu pamene pakuti ambe mission yake ngati Mesiya, zozedwa. Yohane 10 verse 37 ndi 38 akunena napo bwanji? Tiona pamene pa Yohane 10 verse 37 to 38 akuyamba kuti no, ngati sindichita ntchito za Atate wanga musakhulupirire ine, koma ngati ndichita mungakhale simukhulupirira ine, khulupirirani ntchitozo, kuti mukadziwe ndi kuzindikira kuti Atate ali mwa ine ndi ine mwa Atate. Amene anali mwa Yesu Khristu ndi Atate. Atate ali mwa Yesu Khristu bwanji? Kudzera mwa mzimu wawo. So ndi mzimu wa ndani? Wa Mulungu. Kupezeka wa Mulungu unali mu moyo wa ndani? Wa Yesu Khristu. Ndi Atate amene anamuzoza Yesu Khristu ndi ndani? Ni mzimu wake, si Mulungu mzimu anali mwa ndani mwa Yesu. Bible sikuza zimenezo yani. Tento neno menepa akupitiriza akuti bwanji? Machitidwe 9 verse 3 akunena kuti no, ndipo poyenda ulendo wake unali kuti iye anayandikira Damasco, ndipo mwadzidzidzi udawala mzingira kuwunika kuchokera kumwamba. So Paulo pamenepa akuyenda pita kuti ku Damasco. Saulo anyways. So Saulo akuyenda pita ku Damasco, ati kuwala kwangubwera pa iye, umuzinga kuzungulira. Ichitika njani? Koma anati ndi woyani Mbuye? Ndipo anati ndine Yesu amene umulondalonda. Ndiye tikaona pamene papa tione pamene pa kuti chani. Tiwerenge nkhani imene bwinobwino, tiyambiranso Machitidwe chapter 9 verse 3 akunena kuti no, ndipo poyenda ulendo wake unali kuti iye anayandikira Damasco, ndipo mwadzidzidzi udawala mozungulira kuwunika kuchokera kumwamba. So apa ati kuwunika kuchokera kuti kumwamba, mwamba kuwunika kwa mzinga iye. Kena kuchitika njani? Ndipo anagwa pansi namva mawu akunena, Saulo, Saulo undilonderanji? 5 Koma anati ndiwoyani Mbuye? Ndipo anati ndine Yesu amene umulondalonda. Tendipitizeni verse 6 komatu uka nuloye mudzi, ndipo uzanenedwa kwa iwe chimene uyenera kuchita. 7 Ndipo amunawo akumperekeza iye anayima atamvadi mawu koma osaona munthu. Then mafuna tonena kuti no, pali ndithu zinthu zimene zichitika pa nthawi iyi zimene zikufana naso ndi zimene zichitika payani pa ubatizo. Tendioneni pamenepo pa ubatizo Mulungu anaoneka? Sanaoneke. Kodi mzimu Yesu unabwere ndi kuwala pa ndani? Pa Yesu Khristu. Mwamba sunasekuke. Mwamba unasekuka, mzimu anatsika ndi kuwala nondera pa ndani? Pa Yesu Khristu. Ili mawu a Mulungu anatani? Anamveka. Tiyandone pa Damasco. Yesu anaoneka? Sanaoneke. Kodi kuwala sikunabwere malo? Kuwala kunabwera malo. Mawu anamveka? Ndikona pamenepa. So tonana kuti no, pa ubatizo anthu amapagwiritsa ntchito ta apange Trinity. Komano nkhani ya ku Damasco simakabeda ifaya pali Simon Satrini. Koma chochitika ndi chimodzi. Tiona kuti no, Yesu Atate ali kumwamba agwiritsa ntchito Mzimu Woyera kumayankhula mwana wake. Yesu Khristu pa Damasco pamene apita kumwamba chochitika njani? Tinaona kunena tona anazozedwa ndi Mzimu Woyera. So Yesu Khristu akuyankhula nafe, ali nafe kuzera mwa Mzimu. So Yesu Khristu akuyankhula monga kamene Atate anayankhula pa ubatizo. Kuwala kukubwera akuyankhula, koma anthu sakuona munthu. Pa ubatizo anthu anamva mawu, sanaone munthu. So tonana kuti no, ndithu
tiye tiziona Bible kuti bwanji. Tikaona chinthu chitoona nato si pa ubatizo palibepo utatu wa Mulungu wina uliwonse. Ndi Atate kuyankhula kudzera mwa Mzimu wake. Apanso ndi Yesu Khristu kuyankhula kudzera mwa Mzimu wake. Palibepo utatu wa Mulungu wina mu Bible. Marko 10 verse 19 to 20 akuti no. Tiye tiwenge menepa. Marko 16 verse ya 19 akuti no. Pamenepo Ambuye atatha kulankhula nawo analandiridwa mwamba nakhala pa dzanja lamanja la kumwamba. Ndiyeno apa Marko kufotokoza Yesu Khristu ali kuti ali kumwamba. Tiye tipitizeni nkhani 20. Ndipo iwo anatuluka nalalikira ponseponse, ndipo Ambuye anachita nawo pamodzi nasimikiza mawu ndi zizindikiro zakuwatsatapo. Akuti Yesu Khristu ali kuti ali kumwamba. Kumana akamalalika ndi kuchita zonse akuchita nawo pamodzi ndani? Ndi Yesu Khristu. Pa Yesu anazakhala ndinu kufikira malekezero aja anthu zikutheka bwanji akamakamba za Nkhosa Yohane 14 verse 18 akuti ine sindidzasiyana masiye ndidza kwa inu. 102 verse 1 akuti no chananga ndolemba iti musachimwe mukachimwa Nkhosa ili nayo ndi Atate ine ndani Yesu Khristu. So Nkhosayo ndi nani? Ndi Yesu Khristu pamene adalandira ulemerero wa Atate. So tikutha kuona apa kuna tuno ndi Yesu amene amachita zozizwa zonse ali pa dziko lapansi. Koma adakwera kumwamba chili njana kuzozera ndi Atate akulandira kuzoza kuja because ophunzira ake pa dziko lapansi. Kuchitika nchani pamene iwo akupita kuti akachite zozizwa kapena kupemphera akuachitisa ndi Yesu Khristu kudzera mwa Mzimu wake. So ndi Yesu Khristu amene akuyenda pakati pa ndani pa anthu ake. So ichi ndi yosangalatsa kwambiri. Ndi Yesu ndi ali ndi inu ndi ineyo lero amene anayenda pa dziko lapansi akuyenda ndi inu ndi ineyo mwachikhulupiriro. Tifunika tisigula maso athu auzimu, tisalole Satana atitchingirire ife. Tifunika tizindikira kuti Yesu Khristu ndiye Nkhosayo amene akutizula, amene apasa mphamvu, amene atipasa chilimbikitso. Koma kokulu ndi amene apasa moyo umenewu, moyo wangwiro, moyo osatha. Ndi pasasa ife chigonjetso pa zinthu zonse zimene ndikakumenerazo mayesero ndi zovuta zonse. Ndithu munali ndine, ndithu pangani subscribe, maso panga like channel yathu pa YouTube. Mungu udaliseni kwa nthawi zonse. Amen.